Ua cas muaj ib tug kooj nyob no zoo nkauj luaj li as. Zoo nkauj tiag yog. Es, cas tus kooj zoo nkauj luaj. Ub, yog leej twg txoj phooj mus lawm tiag. Yus muab khawm khuab yus xwb. Yog, tau ib txoj lawm. Es, puag ta, ua cas kuv mus tshawb tshawb puag tom lawv lub internet na, cas kuv mus tshawb tau ib tug npawb 08202015153505. Kuv sim hu mus seb nws puas teb hos. Alo, 082020354535 3525. Hello. Nyob zoo os. Koj puas yog Maiv Kaj Siab os? Yog los mas. Los, koj yog no, koj puas kam tuaj ntsib kuv na los? Os, es koj hais li ko es koj lub npe hu li cas thiab koj nyob qhov twg os? Es kuv lub npe hu ua Pov Qaib Dib na. Es koj yuav kom kuv tuaj, es koj kom kuv tuaj nrhiav koj qhov twg mas? Kuv nyob ntawm lub loos lias Npab Phav Lis Os na. Os los, yog li no mas kuv mam tuaj nrhiav koj. Es koj tuaj tam sim no kuv xav xav ntsib koj li os. Ua li os. Es kuv nco nco koj, I love love you. Yus los kuj love love I li thiab os. Ces tuaj tam sim no na. Li ntawd, I nco nco yus os. Tam sim no na. Tus me qaib dib ntawd pheej yuav xav ntsib kuv no, ntsib kuv ua dab tsi ne? Zaum no mas mag xwb lawm. Cas tej me txiv neej no cas yuav xav sim khoom ua luaj xwb los yog cas ne? Os, tus muam Maiv Kaj Siab puas yog koj na? Os, yog los mas. Es koj yog Pov Qaib Dib los? Yog, kuv twb yog tus pem tas tau thau los xam rau koj na, koj puas paub na los? Os los. Es koj hu kuv tuaj no es yog koj xav ntsib kuv no es muaj lus dab tsi yuav hais rau kuv os? Es Maiv Kaj Siab, kuv hais rau koj hais tias kuv nco nco koj es tsis ntev lawm kuv tsis tau ntsib koj. Es yog no kuv xav xav ntsib koj li ces muaj dab tsi los wb mus khwj hooj tso, kuv mam hais koj yom. Ab, muaj dab tsi los hais qhov no xwb mas. Txhob li ntawd mas. Ntawm tej no ces nej chaw dav dav, tib neeg coob coob thiab ces cia koj thiab kuv wb mus khwj hooj kuv mam qhia koj yom. Ab, mus khwj hooj es tsam koj mob ne. Ab, kuv tsis mob. Yog li no mas muaj dab tsi tom qab mas txhob kiam txog kuv lawm. Ua li kiag. Ua li kiag. Wb nkag kiag rau hauv txaj yom. Ua li kiag no mas. Txoj siav kawg. Es koj yuav hais kuv no koj hais dab tsi mas? Yuav hais dab tsi ces hais rau kuv lawm. Mas Kaj Siab, es kuv hais ces hais li no xwb tiag lauj. Os, es koj hu kuv tuaj es hais li no xwb. Hais tsis los mog, es kuv thiaj xav xav qhov no es kuv thiaj hais li no mog. Yog hais tias koj hu kuv tuaj koj hais li no xwb no ces tsis muaj dab tsi hais kuv no ces kuv mus tsev lawm na. Maiv Kaj Siab, kuv hais no koj, koj xav xav ntau dab tsi os yog? Kuv twb tau koj tag ces no, koj mus lwm hnub kuv xav ntsib koj lawm no ces kuv mam li hu koj es koj tuaj ntsib kuv na. Ua li os, ces kuv mus lawm na. Ua li os. Ub, ua cas mus tsis mob ne? Maiv Kaj Siab, tsis yog koj mob es koj dag kuv los? Maiv Kaj Siab, kuv twb hais koj tas lawm ne, hais tias tsam koj mob no ne, es koj twb hais tias koj yeej tsis mob hlo li no ne, thiab koj dab tsi tom qab los koj yeej los tsis kiam txog kuv li no ne. Bye bye. Tsov tom, yam koj mob koj tsis qhia kuv. Ua cas niag tsov tom no cas yuav ntse ua luaj, ua cas yuav ruam luaj, nws tseem hais tias ua cas koj tsis ntshai tsam koj mob no, yus tias yus tsis ntshai no tsam no yus mob tiag tiag. Nws twb mob nws twb hais tias yus mob raws nws no, cas yus ruam luaj, nws tias tsam yus mob na yus. Xyoo no txog peb caug yuav tawm tuaj mus, nrhiav seb puas muaj ib tug hluas nkauj tham, puas muaj ib tug hluas nkauj nyob qhov twg es nrog yus tham thiab kom yooj yim kawg puas muaj ne. Yuav mus ntsib kuv tus npawg Qaib Dib los seb nws puas paub hluas nkauj yooj yooj yim thiab tham nyaib nyaib heev na. Npawg Qaib Dib, kuv tab tom tuaj nrhiav koj na, ua cas koj ho yuav mus pw da av tag npaum li koj, yog ua cas na? Kuv lam hais xwb. Ntsaum nab tom kuv. Ntsaum nab tom koj, cas twb tsis pom muaj ntsaum nab li, koj ho tias ntsaum nab tom koj no. Ntsaum nab tom kuv xwb. Los, kav liam, yog ntsaum nab tom koj xwb ces kav liam, tab sis hnub no txog peb caug na, kuv yuav tuaj nrhiav koj seb koj puas paub es muaj tej tug hluas nkauj uas tham nyaib nyaib na, es yog koj paub xov tooj no ces muab rau kuv, kuv yuav hu mus nrog nws tham seb nws puas kam tham kuv na. Ub los, ub npawg Vaj, wb yog phaj tais na. Tiam sis kuv qhia koj, nws muaj ib tug hluas nkauj mas zoo nkauj los zoo nkauj, ncej puab los dawb li dawb, ho pob tw los kheej li kheej. Los, ho sexy sexy. Sexy kawg yog ib tshaj os. Tus ntawd mas kuv qhia koj na, koj hu thaum twg tuaj thaum ntawd. Ua los, Has tsis, yog li ntawd txhob hais ntau ntau lawm, muab kiag nab npawb xov tooj rau kuv tam sim no, kuv yuav tseem maj hu mus nrog nws tham kom nws tuaj nrog kuv tham kiag, kuv maj maj lawm na, tsuag tsuag muab los. Puas yog mas? Yog kawg los mas. Kuv hais rau koj, wb yog phaj tais kuv thiaj qhia. Has tsis los mas, wb yog phaj tais es kuv thiaj li nug koj los mas, tsuag tsuag muab nab npawb xov tooj los kuv maj maj na los tsuag tsuag. Koj tos kuv mam muab npawb xov tooj rau koj. Tsuag tsuag mas, kuv maj tshaj li lawm. Has tsis, yog li cas hais los saib. 0820 2535. 2535. 345. 345. No, koj hu ces tuaj kiag xwb os. Yog los tus no los? Tus ko xwb tiag. Kuv mam hu rau na. Ces yog no ces koj nyob kuv mus os. Tsuav koj qhia tus nab npawb xov tooj rau kuv tas ces koj mus qhov twg los koj mus koj mas kuv twb maj maj hu thiab. Ces muaj dab tsi koj mam hais kuv tom qab. Muaj tsi kuv mam li piav rau koj mloog, yog kuv muaj dab tsi tas tag kis kuv mam tham rau koj mloog tau mas. Ua, zoo siab kawg nkaus na. Kuv tus npawg Qaib Dib thiab kuv wb yog phwaj tais mas. Nws ntsib tej qhov dab tsi zoo zoo thiab nws ntsib tej tus hluas nkauj zoo zoo thiab nqaib los nws yeej qhia kuv tib si na. Kuv hu rau tus hluas nkauj Maiv Kaj Siab rau sob. Hello. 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 Nyob zoo os. Nyob zoo os, es thov txim ntau, koj puas yog me Maiv Kaj Siab na? Au, yog los mas. Es koj ho yog leej twg koj hu tuaj rau kuv os? Es kuv twb yog aib es phab ej tas lauv es npawg Vaj ne. Koj yog npawg Vaj los? Yog los mas, es koj tuaj es ntsib kuv ib pliag tom es lawv lub tsev es npab phav es muaj tsob ntoo vaj khaum loj loj tod es kuv muaj dab tsi yuav hais rau koj me Maiv Kaj Siab. Tau kawg mas, kuv mam li tuaj. Tuaj tsuag tsuag tam sim no na. Li ntawd. Zoo siab heev kawg yom. Cas tsawg tus los niam xav sim tas mus li xwb ne. Cov me txiv neej no yuav tsum qhia kom paub thiab. Yog cov nqaib nqaib li no mas kuv nyiam heev os. Os, koj sav yog me Maiv Kaj Siab puas yog? Yog mas, es koj yog npawg Vaj los? Yog kawg los mas. Es koj hu kuv tuaj es koj muaj dab tsi yuav hais kuv os? Txais lub paj no tso kuv mam hais koj. Kuv muaj dab tsi yuav hais koj los mas, tab sis qhov no mas neeg coob coob tsis zoo hais na, ces koj thiab kuv wb mus hauv hoob, hauv nram hoob ne yom, hauv hoob tso es kuv mam hais koj yom. A, muaj dab tsi ces hais qhov no xwb mas. Qhov no neeg coob coob tsis zoo hais, mus txhob hais dab tsi ntau ntau, mus hauv nram hoob tso. A, mus tsam koj mob ne. Kuv tsis mob li na, kuv yeej lav loo tau kuv 100 percent hais tias kuv tsis mob li na. Mus, kuv yeej tsis mob li os. Yog li mas lwm hnub koj mob mas koj txhob kiam kuv lauj. Es kuv twb hais rau koj tias kuv tsis mob ne, tsis mob ces mus xwb mog, es kuv twb tsis mob ne. Yog li mus kuj mus, mus. Tsuag tsuag maj maj li os. Thov rawm qhib qhov rooj tso, qhib qhov rooj tso. Qe, vaj, mus, mus hauv. Kaw qhov rooj tso, kaw qhov rooj tso. Qe, vaj, liaj ke khra. Tag lauj, nkag hoob tas lauj. Mus na, qhib qhov rooj tso, mus. Ua cas ib ce yuav sib ua luaj no thiab yuav zoo siab ua luaj no li os. Yam, sab kawg tsis muaj zog li os tsam no na. Npawg Vaj, es koj tias koj muaj dab tsi hais kuv no ne, ces kuj hais los. Kuv qhov yuav hais rau koj ces kuv twb hais tas hauv hoob ne. Es koj hais li no rau kuv xwb. Hais tsis mog, es kuv twb hais rau koj hauv hoob tas li ntawd ces qhov ntawd xwb los mas me Maiv Kaj Siab. Yog koj muaj li npaum li ko hais kuv xwb no ces kuv mus lawm na. Bye. Tsuav kuv zoo siab ces koj mus koj kav liam. Zaum no mas paub xwb xwb li ntag. Cas yuav ua rau yus ib ce sib thiab zoo siab kawg nkaus li na. Kuv tus npawg Qaib Dib mas siab zoo tshaj plaws thiab. Hais tias pheej tais no muaj dab tsi qhov zoo los yeej qhia yus tag nrho li os. Maiv Kaj Siab, txhob rawm, txhob rawm. Muaj dab tsi? Ua cas kuv nrog koj mus qhov hoob tas ua, cas kuv nrog koj mus qhov hoob tas kuv zoo li no ua lawm na los? Es kuv twb hais koj lawm ne, hais tias tsam mus qhov hoob es koj mob no es koj twb hais tias mob, koj yeej tsis mob hlo li no ne. Tsis yog na. Kuv twb nrog koj hais tas lawm na, koj twb hais tias muaj dab tsi koj tsis kiam txog kuv li. Tsam no mas tsis txhob hais dab tsi txog kuv li na. Bye bye. Maiv Kaj Siab siab phem, koj mas tsis yog Maiv Kaj Siab li. Koj mas yog niag Maiv os, tsis kaj siab xwb os. Kuv tus npawg Qaib Dib mas cas siab phem luaj li os. Cas siab phem luaj li. mob nruas mob nraub qaum. Ua li cas es, ua, Maiv Qaib Dib, ua li cas es koj tseem siv mus nqa rab hlau thiab nqa lub hwj kais ko thiab yog ua cas thiab na? Kuv tau me yug. Koj tau me yug los? Ua, kuv los tsis tau ib yam thiab mas. Ua, hauv no yog puas yog tshuaj na? Tshuaj los? Haus kom txhob ua, txhob tshua leeg los? Puas yog cov no yog haus kom txhob tshua leeg puas yog? Muaj poj niam los tseem tsis mloog poj niam lus ces zoo li no. Yog ces muab koj taub hwj kais tshuaj los kuv haus tam sim no ne. Muab los kuv haus kom ntau ntau kuv thiaj li tsis tshua leeg. Maiv Qaib Dib, wb na yuav tsum mus nrhiav wb tus npawg Tooj seb wb tus npawg Tooj puas paub cov tshuaj uas kom ua mob tshua leeg na. Yog tsis ntawd ces wb ces tej zaum kiag tuag xwb. Maj duav. Npawg Qaib Dib thiab npawg Vaj, ua cas es neb ho yuav ncaj cuag dab tsi ne? Ua cas? Npawg Tooj, twb yog es npawg Qaib Dib muab ib tug niag nab npawb xov tooj los kuv hu tuaj no ces wb txawm ua li ib tas ces wb txawm ua tshua leeg lawm npawg Tooj, mob tshua leeg lawm. Yog neb yug me no tas deb haj ze kuv a. Tav tom ntej. Npawg Tooj, tsam no ua wb tshua leeg mob mob duav mob nraub qaum li ces thov koj pab qhia tshuaj rau wb thiab rau qhov tias mob dhau wb thev tsis taus li os, koj puas paub tshuaj na? Nej tav tom ntej kuv mam qhia tshuaj rau neb mas. Tag kis kuv lub plab liab liab qab no ha. Nej tav tom ntej kuv mam qhia rau neb. Mob mob li ces qhia tsuag tsuag, mob dhau os npawg Tooj. Npawg Tooj, npawg Tooj, koj tsis qhia wb ces kawg tuag. Tsuag tsuag, maj mam mus khawb los rhaub haus li os. Thov, ua koj tsaug. Nkawd noog thiab a. Noog na. Kuv yuav thov los av thib npais. Lub hwj kais nyob ntawm ntug cub rau cov tub thiab nej cov ntxhais, tias hwj kais yog siv dab tsi mas zoo li uas niaj hnub rhaub, nej puas paub ces yog ua cas los lwm tas rau hwj kais dub, npim dev mub pheej txawj sib kis, tos me ntsis xwb tseem tsis nco. Yog li no ntoo kaus mom thaiv mus thab daiv thiaj tsis mag npam, vim hauj sam yuav hla dej dag, tsam plov tag hauj sam hauv pliaj, pw nteev tiaj los mob soob xais, pw ua nraim los mob soob khuav, ntshe yuav lub me kais hwj los nrig cwj mus thaub caws tsawv thiaj sau ntawv qhia kom paub meej tias lub neej ob phav tawm no yeej txawv hlo tsis thooj li qub, ntim dev mub los thawj thiab tau, thiaj li nrhau tawg kaus tuaj cag mus puv tag txhua lub teb chaws, mas sawv daws yuav tsum tiv thaiv, tsam mam daiv ho lam plev neeg, txhob tub nkeeg qhov nyuag tsim kho, ob xyoos no tus tsis thooj tus, ntim cav yug me los muaj coob, mas kom Hmoob yuav tsum paub tias sab Axias no cov neeg mob muaj thib ob ntawm sab Yub Laum, mas suaj kaum yuav thoob ntiaj teb, mas kom peb lam nyeem xov xwm thiab keeb kwm yuav zoo li cas. Hmoob Meskas los kuj hais txog, ho Hmoob Nplog kuj ib yam nkaus, tias tsam xaus rau pav thwj hlau, tsam ho tau mus nyob hoob es, thaum ntawd ces yuav tsis pom ntuj, mas kom nyuj txhob lam nrau tsov, thiaj xa xov hais rau ntiaj teb hais tias peb yog Hmoob Thej Me, mas thiaj nthe nrog huab nrog cua, kom hnov txhua tias hwj kais dub thiab dev mub los thawj thiab lawm, tej txij nkawm mas tsuag kom zoo, tsam mus tsoo tau qis qauj tawg, ces me yawg los tsis me pog, mas zej zog yuav tsis tau luag, vim cov tuag mob phem coob heev, kev sib deev mas kom ceev faj, tej a kaj twb sib hloov tau, mas kom thau kaus mom los ntoo, lawv los tsoo thiaj li tsis kawg, vim ntuj kawg los ze zuj zus, mas kom mus muab thaj loj hnav, phab kas mav los kom muab siab, tsis yuav qhia nyaj yuav paub lawm, tsis yuav kawm nyaj yuav ua neeg, thov nej ntseeg los puav thiab nawj, vim dov tawj mas txaj puv tag, ntuj los nag ces yog kua muag, mas kom txuag zoo npaum txuag nyiaj, mas nej thiaj hla dhau tej no, nej tus ko thiaj nyob ruaj khov, mas thiaj thov hais lus paj huam, ua phooj muam los xaus li no, ua paj huam los xaus li no.